se sikona sengwa sethu semihla nemihla niyajabula nami ku si deliver kuwe nawe ndalqiniso ukuthi uya u deliver la la uhlale u deliver khona kumbe nakuletinye ethoeletinsha lo titholile uNkulunkulu akobusise naleto tendotakha sihlanganyele encwatsini ya Genesis sahluko 3 verse number 9 God waNkulunkulu simakadze wabida Adam wathi ukuphi Adam la beka na beka nemkakhe Eva siyabona ukuthi ey impilo bese ishintshile mnan Nkosi yami bese bane kuzabalaza kaniphela la bebabe kwengulunkulu la bekuke kwaba kahle khona tindo bese tishintshile bese bazabalaza bese bezamataba ukuphila kankulunkulu bashine ukuphila kuyanghlupha hlupa ke lombuto uthi ukuphi uchamika kuNkulunkulu awuchamuke kuEva kuyenteka abantu bangasiboni simo sakho yokondition but iNkulunkulu kube nguye lokubonako lombuto ngazuthi iNkulunkulu sekunetindzwalo ngathi tholi kahle ngaAdam saye Adam wayati kunale engakutholi kahle manje ukuphi imhlobo wami usuke unesibusiso lamhlabeni mawa nemuntu lohle akubuta imibutwana lelikhuni angakubuta ngesimo sakho setimali angakubuta ngephysical appearance yakho anga kubuda ngelibala lakho eh kulokunye kumbe ungeva uthi hi ungena la na njani ngempilo yam lo kepha usuke ubusekile mawusenemuntu kulomhlaba lokubuda imibuto lekungenteka ibelikhunyana kulabanye unkulunkulu uyabuda ukuphi mangabe uta uphasa esikolweni kumcoka kutsi uphendvule ngendlela lobutwe ngayo mayotaw sitakala kujeni yakho yekkolwa kuhle kutsi ukhulume lici nisso adam waphendvula watsi ngiveli vilakho ewunaso sibusiso lesikhulu kuva livi laNkulu na nayo indlela lengulu laicela khona ekusitaka lakwakho ngivelive lakho kwesibili lokusitako uthi ke nasengiyesaba nyalo ngazothi ke sewayakwesha kwesha uyagega gega kuthi akhulume lokuthi uvali ive nje sewunjani se ugcine uyefika ke uthi sengihamba ngunu o umphumela wale sekwendekile kimi nyalo sengihamba ngunu sengiva angina protection sengiva angisecure sengiva ngathi angithandwa sengiva ngiyatenyanya angisafanani nakucala Ma eguhle kumdalela nembeza wakho ngoba kuuva kunembeza kuthi mhm ngazi ukuthi khona livi lengelivako ngazi ukuthi khona kusolwa lenguthola ako mangabe ungaseva usolwa ngekuva ngisho sekukhutsatwa uthi ngilapha nje ngihambaze sengihamba ngcunu uTshela nkulunkulu leciniso eh nembeza wethu kufanele kutsi simlalele kunete weva livezulwini litsi uwe ndawana ukuphi kepha nje lelo phimbo lelikhuluma le ekusithekene futhi usuke unesibusiso ma usakhona kulalela kuthulisa uve nkulunkulu akhuluma nawe utsi ke sengihamba ngcuno songe isikhathi when you give a proper response usuke sewudawuphasa kuleso simbulo kuso bengingasho ngokukutsatha emdala nasekhaya ukuthi esimeni lesikhona njenga Adam yebo wacale wabheka le wabheka le kepha wagcina alikhuluma aliqiniso kungenteka nawe gombebe ungasho ukuthi ngilapha ngosi ngibe kwasimo nawe uyati kuthi anginamali nawe uyati kuthi anginamsebenzi nawe uyati kuthi anginamngane nawe uyati kuthi kunemkhuhla nelomkhulu naku ngosi lasimo sengibeka khona kulula vele kukhomba umuno kusola nokunye kepha lengingakukhutsata koko lekhulume leqiniso mawukhuluma lqiniso wuthola ukuthi inkulu nkuluwemusa akethi nemzaca akethi kutoksola akethi kutokujaja akethi kutokuhlulela kepha uda ngelhloso ukuthi usitakale nawe yati kuthi leqiniso wakhuluma eliqiniso usuke sewukhona sewesemgwaqweni ukuthi uthole inkululeko envene lebese ingizabalaza empilweni yakho nembeza akudla ungesana kuthula kepha wacala wakhuluma eliqiniso uyacala ubesemgwaqweni wenkululeko uNkulunkulu akobusise usawungenela lowo mgwaqo amen